muoz-doic gorx-youz aac, ndorm nziouv, ndorm nziouv. Daaih zunc zunc norm ndau loz-tuangv daaih donx gauh oix daic nyei. Zunc zunc ninh oix daic nyei oc, donx diex. Tov zanc toix hnoi njang loh. Ca'jiv mbuo mingh mangc oc, ca'jiv mbuo mingh, ca'jiv yie mingh gaax. Njang nziex loh, jai cuotv jauv-hlen loh. Jai mingh lorz dorngx nyanc. Maaih nzengc fai maaih oc, naaiv maaih norm gas station yiem jienv norm dorngx. Yaauc gau, norm cie ninh bieqc dingh aqv. Yaauc nzunc nor yie duqv mingh ndaangc aqv. Yaauc jiex. Nzunc nor yie duqv mingh loh. Mangc longx njaih oc, mbuo muoz-doic aac. Ca'jiv mangc hnoi caux jienv yie dorh la'gauv mingh jiex, mingh nyanc, mingh nyanc buffet, wuov jiex nyaanh biauv, jiex Red Hawk, mingh nyanc gau ga'sie duqv duqv nyei, nyanc gengh nqoi lo haic oc, kuv haic oc, mbuo muoz-doic aac. Mbuo dingh njiec gong deix, zoux gong deix, nyanc hnyouv mingh nyanc loh, mingh nyanc mingh zorqv nyaanh aqv. Janx bun nyaanh mbuo, haaix daaih nyei maengc longx taux daaih duqv nyaanh aqv. Gorngv maengc yaac mv gaengh nangc ndongc haaix longx nor, ziouc aqc nyei. Gorngv mingh duqv zuqc ziangh hoc oc. Gorngv mingh zuqc mv zuqc ziangh hoc nor, ziouc mv duqv nyaanh aqv. Sunset daaih, gong nyanc hnaangx haaix dauh yaac hnamv nyaanh hnangv oc. Mbuo naaiv maiv nyaanh naaiv daaih maiv auv, maiv auv, maiv biauv, maiv jaa-dingh jaa-dorngx aqv niaa. Maaih nyaanh se daaih zoux nyuoqc daaih henv oc. Maiv nyaanh liuz daaih mv henv yietc diuc loh. Jai, jai, jai. Jai, jai, muoz-doic. Jai, se hnangv yiem mbuo deic-bung naaiv. Naaiv ziux dingc. Wuom hapv gau, wuom nqaai dingc aqv oc, mbuo muoz-doic. Se muoz-doic aac, da'naaiv mbatc mbiauz mbuo, da'naaiv se yie mbatc mbiauz. Hello, taux daaih loh muoz-doic aac. Taux daaih loh, mbuo zorqv ga'naaiv mbatc mbiauz loh. Naaiv fatv nyei hnangv liuz naaiv yie dorh diuv hnangv, mv dorh faanx aqv. Dorh diuv mingh. Mv deix gorngv yiem lauh aqv, nyutc jorm nor, mangc daaih zorqv faanx. Ndaam jienv buoz kuv mingh. Maaih deix njuotv nor yaac mv gaengh nangc nzengc. Nzunc lorz mv duqv nyungc, lorz mv duqv nyungc net loh. Hnoi juv ndortv naaiv mingh haiz gorqv-fiqv dingc aqv, muoz-doic aac. O, mangc gaax ndoqv ndau fatv nyei. Maiv dangh mbiauz. Nyei jienv, bui jienv norm. Zoux njuov nyanc jienv aqv, maaih coffee gaengh duqv. O, ih hnoi cuotv nziouv haic niaa. Zorqv nzengc guon jaqv. O, maaih nyei mborqv, maaih nyei wuov. Yov, ga'sie mbui daaih mbui zanc gouv daaih. Ih hitv naaiv zuqv luic jorm hitv deix, mv zuqv aqv. Se hitv deix daaih an zorqv wuov diuh dorn faix nyei daaih. Yie dorh jienv naaiv nangh nzung daaih nyei oc. Zoux loh, phone yaac zuqc nanv, diux yaac zuqc ndaam. Dorh duqv nyungc hnangv. Ga'deix loh, mbuo zoux nyungc yaac bangc nziouv hnangv. Mbuo mingh nziaauc sieqv naaic mingh sin aanx nor, haiz nyaiv dingc aqv oc. Nziaauc sieqv naaic zuqc cin nziouv nyei, gaanv biaux nziouv mingh liuz nor, mbuo njien-youh nyei. Mangc gaax deix nyie, deix nyie naaic yie maiv daaih yie nyei dongc hov, yaauc deix yie, yie diuh yie daaih, yie mangc gaax. Mbu'ziex mong beiv loh daaih, mv gaengh taux juqv mong beiv, taux naaiv ndoqc hlen daaih. Yiem naaiv, yie nyei dorngx daaih yiem naaiv. Mangc gaax ndau, nyanc gaeng nyanc. Janx uix gau gueix ninh mv gamh nziex mienh naaiv deix naaiv oc. Baac yie zuqc ganh deix, yie ganh deix zuqc mbatc mbiauz ndaangc. Mbatc mbiauz ndaangc, mbatc mbiauz ndaangc. Zoux nyanc mbuoqc an jiex mingh oc. Microphone yiem zoux nyanc mbuoqc mingh nor. Ok. Mbuo mienh naaiv se zoux nyungc yaac mv kuv yaac haiz zoih yaac diux maiv nangc yaauc. Zorngv kuv ndaangc gaax. Kuv naaiv diux se gauh kuic korngx deix gaeng. Mbuo mienh naaiv Naaiv njang hlen daaih loh. Loz aac, wuov saeng-nyuonh aac, daaih caux yie mbuo mbatc mbiauz loh. Daaih naaiv caux yie mbatc mbiauz loh. Gorngv mbiauz ngaengc nor mbuo maiv zuqc nyatv zuiz orqc. Ih zanc naaiv ninh ndorm nziouv nyei, naaiv se mbiauz se ngaengc nyei, maiv zuqc nyatv nyungc. Deix ga'naaiv. Mangc gaax zoix diux mbuo. Gorx-youz aac, laengz zingh mbuo daaih mangc oc. Naaiv mbuo nyei dorngx, mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei dorngx daaih yiem naaiv aqv. Meih heuc hnyouv aac, meih nyanc hnyouv aac? Meih nyanc hnyouv? Gaengh maaih hnyouv nyei, mangc jienv huaav norm mbong zorng wuov zoih oc. Siepv deix mbiauz yuqc nzengc. Doz zoih diux. O, zuqc mbiauz baeng loh. Mbuo muoz-doic aac, norm norqc zoux hingv ga'naaiv. Tin tin nyei za'naaic buatc mv henv yaac naaic. Wuov norm nyieh dorn. Naaiv fungc haic hnangv nor hov. Nyieh dorn naaiv naaic nor, king-king njang-njang nyei. Zorng kuv zoi jienv liuz mingh daaih tiuv, tiuv diux gaax naaiv. Buatc haiz horpc hnyouv deix. Zoi jienv diux nzengc liuz, maanc daaih fungx yongh, maanc daaih lorz gouv gorngv. Wuov naaiv. Naaiv gamh nziex nyei naaiv. Zorqv ninh zoix guangc. Zoix jiex deix mv bung mangc gaax wuov, wuom, bung wuov miev camv haic oc. Daaih maaih yietc zoix njiec mv kuv. Dongh diqc dorh hlo nor, zoix njiec mingh ninh kuangx tin deic nyei oc. Diqc dorh faix deix nor se maiv nangc. O, duqv loh, muoz-doic aac. Naaiv mbuo ganh hnangv, oix zoi haaix zoi, oix fengx haaix fengx oc. Ok, maiv maaih baac haaix, gorngv samx dauh nor. Naaiv atv gau mv bieqc mv benx naaiv. Jangx yie faaux jiex mingh zorqv faanx yaac jangx yie siex jienv maaih yaac mv buatc haih zuqc naaic mv hiuv aqv. Gaeqv phone naaic gengh zoux bun mbuo ปัญหา hlo dingc aqv. Naaiv yietc jorm nyei ih ndorm naaiv orqc. Naaiv yie zorqv faanx daaih, faix jiex mingh lotv zorqv faanx daaih saeng jienv, bingx jienv nzangh nyei hnangv nor zuov dangh mangc gaax. Hnangv mienh gorngv nor, zoux hnyouv ndaauv deix, zuqc maaih noic nyei se daaih duqv goic-goic nor. Maiv noic mv duqv goic-goic nor, mbuo muoz-doic se mbuo mienh naaiv mv hiuv duqv naaiv. Maiv duqv aqv, Samson naaic. Yie nongc daaih naaic, maiv haih jangx duqv zuqc, kungx buatc cuotv siqv liuz la'gorngv zeiz nyei aqv. Ninh zungv mv gaengh วิเคราะห์ orqc, qaqv nor gorngv waac aqv nor, naaic yie mv gaengh haiz jiex. Mbuo mienh naaiv se mbuo ganh yaac ndongc naaic nyei mv bieqc hnyouv mv bei naaic duqv nor haih maaih hnyouv hnyouv jangx mv bei. Jouh aac, yie gengh hnamv mv cuotv aqv. Meih mv duqv jiex hnangv yie fai yie naaic gengh siauz ziux jienv faaux jiex mingh zorqv faanx gorngv jienv waac mingh. La'gorngv duqv nyei aqv nor, a'hneiv aqv, njiec daaih zorqv faanx saeng ndau la'gorngv duqv nyei aqv, mangc aqv. Zorqv daaih bungx zoux buatc mv duqv aqv naaic, zoux nyungc haic hnangv nor. Mbuo mienh naaiv, ih ndorm naaiv se buatc janx yaac mv gaengh doic jangv daaih samv lorqc, baac mbiauz yiem haaix mv bei, njang ndaauv sung mingh. Yietc hnoi yie muonz mbiauz taux guanh taux nzunc hnangv, orqc, borngz duqv zuqc nyanc lucky. Haiz gengh jiex dingc aqv, jouh aac. Mbuo nor haih jangx duqv gorngv mangc ninh atv fai mv atv naaic. Gengh haih mbuoqc duqv deix nyei, lorz norm mbuoqc daaih buix jienv gaax hnangv naaiv. Jiex dingc aqv. Zatv ziepc daaih buatc siqv liuz la'gorngv ninh atv jienv yaac nor mv hiuv duqv daaih mv mangc aqv. Gengh haiz maiv dorngx gorngv aqv. Maaih jangv nyei mienh aeqv, oix mingh haaix norm gorngv yaac duqv, oix mingh haaix norm dorngx yaac duqv. Tiux jiex naaiv tiux jiex wuov yaac duqv. Mbuo daaih mv maaih liuz yiem naaiv ndoqv hlen zuov, zuov jienv daic daic nyei hnangv. Nzangv norm suoqv daaih. Gengh haiz mv hiuv duqv norm phone naaiv nor zoux naaiv.